Jogu kontinuasaun CCTL Cup tinan 2025 ne'ebé hala'o iha salaun futsal Bebora Dili foin lalais ne'e, iha inísiu jogu ekipa rua tun ho ekipa ne'ebé forte hodi halo presaun no lansa xutus ba malu. Nune'e jogu kontinua manas, ekipa rua halo atake ba malu, liu de'it minutu balun ekipa Ministériu Komérsiu Indústria hetan uluk oportunidade, konsege lidera uluk golu 2 tutuir malu ba ekipa adversáriu Ministériu Turizmu Ambiente nia meiu kampu hodi muda skor sai ba 2 a 0. Ho skor ne'e la hamate mós espíritu vontade jogu husi Ministériu Turizmu Ambiente nian hodi halo asaun kontra-atake ba malu liuhusi bola ain ba ain. Ho nune'e sorte di'ak konsege marka kedas golu ida ba ekipa Ministériu Komérsiu Indústria hodi muda skor sai ba 2 a 1. Ho skor 2 a 1 ne'e lori ekipa rua komesa hasa'e tan sira-nia espíritu vontade jogu hodi halo asaun kontra-atake ba malu, maibé la iha tan golu ruma maka atu akontese to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin deskansa tiha minutu balun tama fali ba jogu segundu parte, ekipa rua komesa halo mudansa ba jogadór, nune'e sorte di'ak nafatin ba ekipa Ministériu Komérsiu Indústria aumenta tan golu tolu tutuir malu ba ekipa Ministériu Turizmu Ambiente hodi muda skor sai ba 5 a 1, la iha tan golu ruma mak atu akontese to'o termina jogu segundu parte remata. David Gonçalves, GMN.